joto nai tongnai an dolong no lamsugo elmo eba rungmungo kha beradi mokol kaisomdi te abrok nini kaham hamya sinani phanno romui tongoi mannai te elem eba rungmung srungmung abdi hai kok simung nini bukhungni ongkhorei hainai teibo nini bukhukti ongkhomani kogrok thokni slaipano milik ko tei belaikhano morok nangmani kok abdi hai mamang ngnai jotno sung saimanu laibo success manani hinke porishram khayasara harwa khayasara manya phiaba sanamusungo a success manani a lamang khe belanyo kokoi mokoi a lama belake soitan kabang a lama belake nono naslanai kabang a lama belake nono hamya kok sanai kabang abdirok haifano dolok no problem tamo hunke jesupa nona hamya sawi tongri nangwan sugi tongnani nangnai teni ni em tongnani nangnai nung jeskapano aro thangai soginani tei nung tam musungi tongka nung doctor engineer khaina musungi tongka ni mansuman tamo singer da na musungi tongka hai ke ba khoroksa onek famous footballer da na musungi tongka ni je musungmani aro jeskapano sogi manian tui khlai nai je sogi manya sak jesta khlaimang tongdi harwa khlaimang tongdi pori khlaimang tongdi sabrum brum phungo pordi di por pordi sarigo pordi hakenung nanyagi buya prunono mawan suganu ni bonusung opti hamya koro samani bonusung hamya negative mansungmani apti hairok borak afru hunke nono nugi lasi jagai ma tongnai tamu hunke borok nono je negative wansungmani abani ulta borok nono nukha aban bagai no borok nono phunugirdi success khlai afro borokni mokolo sungsa sa ngi paine tei abani slai nangkukmani ingkha teacheroni koksung belaike khanatai klayo tei teacherok sungno jepro schoolo coaching rogo jepro sungno class khaya afro sung teacheroni kogrokno tei borni bujok marokno kaham ke khunjo kaisumai khanatai klayo tam hungke abrok belani sini motivation ni bagai nangmani tei abani bagai nung nin teacherok phorongmanno khanadi tei kaisomnai wngdi tamoni hunba teacherok phorongmani abo wngkha belaike kaham tei dolok sungno chrai phurun siming tori pusi logoi tuwi phainai buma bufa borokni kokrokno sung belaike khanathai klayo tamo hunke buma bufani kok abo nono soitane lamo thangnani mana khlayo tei aboni bagai simungrokno sidi kok kuthogrokno wansungna kwrung wngdi tei nung je srungmani a srungmungrok aborong nono asugui naisingui mörogui tongnai tei dolok aboni bagai elam gwnang wngnani thangka sigang sian gwnang se wngnani nango khe aboni bagai no life success manan thangkangke o elam rokno sung bwskango tonani nangnai haike dolok nungbo khoroksa success khlai buino phuruna musungo tei nungni life success rina musungo tei buino no podre por kor khamya sawinai buino no podre por chitra nasing mung baike no family oginai no nin pholana butharoi tonai rekha nini itcha shokti no butharoi tonai rekha tei nung base manyangoi tongkha hangangke nin ana video ni khanaoi nyai ana video ni bisingtui ning kisal motivation mangkhana haka ana video ni khanaoi wan suginai tesa ya pirse dite bukhano kara khai tonai dirdi tei nung nin awan sumani je sokpayasa nasingoi bono kha kara ke tonai ri haike joto dolok no na hambai tamo hunke ano video no pai thak jora naitomani bagai